Tere hommikut! Siin on vaimse tervise nõuandenurk iseenda heaks. Mina olen psühholoog, psühhoterapeut Kaidili Välb ja täna räägin sulle energiagümnastikast. Väga paljud inimesed, ka need suur osa nendest, kes minu vastuvõttudele jõuavad, kurdavad tihti selle üle, et ei ole jõudu, ei ole energiat, et väsivad kiiresti ja kõik muud sellised jutud. Ja meil on põhimõtteliselt kahesugust energiat. Üks on siis see energia, mida me saame toidust, mis siis on meie rakkude üles ehitamiseks ja toitainete laiale kandmiseks, et meie organism nii-öelda toitu saaks. Ja teine energia on vaba energia, mis on igal pool meie ümber, absoluutselt igal pool. Ole sa linnas või maal või metsas või külas, see ei oma mitte mingit tähendust, see vaba energia on igal pool olemas. Ja tegelikult see on meile kõigile kättesaadav. Aga me ei ole harjunud seda kasutama ja meie energiakanalid nii-öelda, ühest küljest meil ei ole harjumus siis seda energiat vastu võtta või endast läbi lasta, et see on see energia, et me mitte ei kogu teda endasse, see ei ole kogumise energia, vaid see on see energia, mida sa lased endast läbi. Ja meil ei ole esiteks seda harjumust ja teiseks meie energiakanalid on treenimata ja energiakanalite treening sõltub sinu teadlikkusest. Ja täna ma pakungi sulle siis ühte sellist harjutust, energiagümnastika harjutust, siis selleks energiakanali nii-öelda avamiseks või venitamiseks, vastuvõtlikkuseks, eks ju. Ja siis sellisel juhul nagu, kui sa seda treenid, siis sa tegelikult võid üsna kiireid tulemusi näha selles, kuidas su enesetunne muutub. Ja see, kui sa nüüd korra või kaks teed, siis sa seda muutust ei märka. Aga kui sa teed seda tihedamini, tihedamini see ei tähenda, et sa 100 korda päevas seda teed, piisab alguses paarist korrast, ja siin ei ole see, et mitte ma pean seda nüüd kuidagi täiuslikult tegema, ei, sa ei pea, tee nii, nagu see sul välja tuleb ja homme teed jälle, lihtsalt naudi nagu seda protsessi, eks ole. Ja siin on nüüd hästi piltlikult öeldes, siis vaja sul kujutada ette sellist asja, et meie kehasisesed energiakanalid, et meil on neid 2. Ja üks läheb siis selgroo eest ja teine läheb selgroo tagant. Esimene energiakanal algab sul jalgade vahelt, lahkliha juurest ja liigub selgroo esikülge mööda pealaeni. Ja teine kanal algab pealae pealt ja liigub selgroo tagumist külge pidi lahklihani. Ja sa võid kõigepealt siis teha seda sellist hingamisharjutust selliselt, et sa kõigepealt hingad selle esimese kanaliga alt ülesse sisse ja kuhugi siia jõuab see õhk sul, siis sa mööda esimest kanalit hingad pealae kaudu välja. Et just kui tunned, sa nagu surud selle õhu ülevalt välja, siis hingad ülevalt tagumise kanali kaudu sisse kuhugi abaluude vahele ja sealt kujutad ette, et mööda tagumist kanalit hingad välja. Ja sa võid sellist energia või hingamise ringi teha endale sobivas tempos. See tempo võiks siiski olla pigem aeglane, mitte ülepaisutatud, mitte ülikiire, et pigem aeglane. Ja siis, kui sa oled selle hingamise rütmi saanud kätte, see tähendab niimoodi, et sa ei pea neid kanaleid alguses, kui sa ei ole seda harjutust teinud, siis on oluline neid kanaleid jälgida. Teadvustada nende olemasolu. See jälgimine ei ole see, et ma nüüd vaatan, kuidas õhk tõuseb, see ei ole nii tähtis, aga sa teadvustada, et see õhk tõuseb eestpoolt ja pärast läheb tagantpoolt. Ja siin on nüüd oluline see, et kui sa selle rütmi kätte saad, et sa hingad sisse, välja, sisse, välja, et tekib nagu selline ring, ja? Siis mingil hetkel, kui sul juba niimoodi, nagu ma siin kirjeldasin, on mugav hingata, siis
mingil hetkel sa võid selle tähelepanu sealt oma keskmiste kanalite juurest natukene ära võtta või see fookus ei pea nii terav seal olema. Siin on oluline nüüd teadvustada seda, et sa hingad nagu kahte pidi ülevalt ja ühe kanaliga ülevalt, teisega alt. Aga see, et mis on ees ja taga, sa isegi seda ei pea nii väga fookusesse võtma, et see ei ole nii tähtis, et sa hingad nagu sisse, välja, eks ole. Et tekib nagu, et sa justkui nagu hakkad energiat pumpama. Aga vaata, et sa siin üle ei ventileeri, et hüperventilatsiooni ei tohi tekitada. Et pigem nagu rahulikus tempos. Mõlema kanali kaudu alt ja ülevalt hingad sisse ja mõlema kanali kaudu hingad välja. Tegelikult tekib siis niimoodi, et nad vahetuvad. Ja? Aga sa ei pea seda nagu jälgima. Sul on oluline see, et sa saad aru, et ta tuleb mõlemalt poolt ja läheb mõlemalt poolt välja. Et kui sa oled selle energia vastuvõtmiseks, selle pumpamise osa endale selgeks saanud, siis edasi on nüüd see koht, kus nüüd see tõeline gümnastika tuleb, kus nüüd see energiagümnastika tuleb. Tegelikult see kõik on kokku, aga mulle meeldib just mõelda, et see 3. etapp on siis see energia osa. Et siis kui sa välja hingad, et siis sul tekib nagu see energiafontään või nagu see purskkaev, aga mitte ta ei purska taevasse ja vasta maad, vaid ta nagu selline vedel energia, ta valgub nagu alla. Ja see, mis sul nüüd sealt alt poolt välja tuleb, et see nagu kui see muna oleks teistpidi, siis ta voolaks ka. Et ühesõnaga, et see energia saab kusagil siin su vöökohas kokku. Et ülemine nagu valgub alla ja alumine nagu tuleb nagu üles. Et sa oled energeetilises kookonis. Ja eesmärk ei ole enda ümber seda kookonit tekitada. See ei ole eesmärk. Vaid eesmärk on see, et su keha ja energiakeha tegelikult õpib vaba energiat läbi laskma. Et me treenime ennast selleks ja sina võiksid ennast selleks treenida, et sul oleks seda vaba energiat piisavalt kasutada. Seda oleks piisavalt kasutada. Et siis ei teki seda, et ma olen nii väsinud, pole teinudki midagi, juba oled nii väsinud, eks ju. Et sealt tekib see, et su energiakanalid saavad treeningu, nad muutuvad natukene avaramaks, nad muutuvad sitkemaks, vastupidavamaks, on ju. Ja see tähendab seda, et tegelikult see vaba energia hakkab sealt ka ise voolama või kui ta veel alguses ise ei voola, et sul on üsna kerge või väikese vaevaga võimalik seda teadvustada, kuidas see energia meie ümber liigub meie seest läbi, eks ole. Ja kui sa oled seda nii-öelda energiamuna nüüd ka harjunud tegema, siis tegelikult, kui need etapid sul nii-öelda on läbi treenitud või selged on, et siis tegelikult mina olen juba nii palju harjutanud, et mina enda puhul näiteks võin öelda, et ma ei kujusta enam mitte midagi, et ma tunnen, et ma hingan sisse ja välja ja mõlemalt poolt tekib vaba energiaring. Eks ju, see energia kogu aeg käib ringi, et ta ei seisa. Ma ei ole nagu muna koore sees, vaid see energia käib ringi. Ja see on nüüd see koht, et vaata, ükskõik kuidas minul või sinul või meil kellelgi selle vaba energiaga hetkel on ja meil kõigil on mõnikord kitsas käes, sest lihtsalt tuleb see must triip vahele nii-öelda. Aga kui me teame seda võtet, siis meil on lihtne selle juurde tagasi pöörduda. Ja nüüd on hästi oluline siin teadvustada endale seda, et kui su enesetunne näiteks on niisugune viletsavõitu, et siis sa teedki seda hingamist paar korda ja sa tunnedki, kuidas see energia nagu liikuma hakkab. Aga võib-olla sa tead mõnda inimest näiteks, kelle kõrval on kogu aeg hea olla. Või kes tuleb tuppa ja siis ruumis läheb kõik helgeks. See inimene ei tee mitte midagi teisiti. Võib-olla ta ei tee seda harjutust, aga tal on see vaba energia juurdepääs. Tema keha ja energeetiline keha lasevad seda vaba energiat läbi. Ja see nüüd on see koht, et meie inimestena, kui me ei oska seda universumist ise võtta, siis me tahame seda teistelt inimestelt saada. Aga võib-olla sa nüüd mõtled, et mingi energiavampiirlus on ju, tegelikult ei ole. Vaata, vaba energia ei ole minu energia. Ja kui minul on seda nii-öelda ajab üle, eks ole, ja sina tuled nii-öelda minu ruumi seda võtma, siis mina sellest vaesemaks ei jää. Sest sa ei võta seda minu seest, vaid see on vaba energia, mis voolab läbi minu energia välja, et ma nagu kanaldan siis seda energiat siia, teised saavad. Ja nende inimestega, kelle juures meil on hea olla,
et nendega on sama lugu, et nemad lihtsalt pääsevad sellele vabale energiale ligi, nad oskavad seda kasutada, nad oskavad seda tõmmata sealt universumist läbi enda, oma info välja, oma energia välja ja teised inimesed, meil on inimese käest seda energiat kergem saada, kui sealt ühisväljast võtta. Et selline energeetiline harjutus siis sulle treenimiseks. Järgmisel korral ma tutvustan sulle veel ühte energeetilise gümnastika harjutust. Mina olen psühholoog, psühhoterapeut Kaidi Välb ja kohtume nädala pärast. Ilusat päeva sulle!